Poème sur le désastre de Lisbonne. Tout est bien. Ô malheureux mortel, ô terre déplorable, ô de tous les mortels assemblage effroyable, d'inutiles douleurs éternelles entretien, philosophe trompé qui criait, tout est bien, accourez contempler ces ruines affreuses, ces débris, ces lambeaux, ces cendres malheureuses, ces femmes, ces enfants l'un sur l'autre entassés, sous ces marbres, rompus ces membres dispersés, 100 000 infortunés que la terre dévore, qui, sanglants déchirés et palpitants encore, enterrés sous leur toit, terminent sans secours, dans l'horreur des tourments, leur lamentable jour. Aux cris demi-formés de leurs voix expirantes, au spectacle effrayant de leurs cendres fumantes, direz-vous, c'est l'effet des éternelles lois, qui dans Dieu libre et bon nécessitant le choix? Direz-vous, en voyant ce tamas de victimes, Dieu s'est vengé, leur mort est le prix de leur crime? Quel crime, quelle faute ont commis ces enfants, sur le sang maternel écrasé et sanglant? Lisbonne qui n'est plus, eut-elle plus de vices que Londres, que Paris? Plongée dans les délices, Lisbonne est abîmée, et l'on danse à Paris. Tranquille spectateur, intrépide esprit, de vos frères mourants, contemplant les naufrages, vous recherchez en paix les causes des orages. Mais du sort ennemi, quand vous sentez les coups, devenus plus humains, vous pleurez comme nous. Croyez-moi, quand la terre en trouve ses abîmes, ma plainte est innocente et mes cris légitimes. Partout, environné des cruautés du sort, des fureurs des méchants, des pièges de la mort, de tous les éléments éprouvant les attentes. Compagnons de nos maux, permettez-nous les plaintes. C'est l'orgueil, dites-vous, l'orgueil séditieux, qui prétend qu'étant mal, nous pouvions être mieux. Allez interroger les rivages du Tage, fouillez dans les débris de ce sanglant ravage. Demandez aux mourants dans ce séjour d'effroi si c'est l'orgueil qui crie « Ô ciel, secourez-moi ». Ô ciel, ayez pitié de l'humaine misère. Tout est bien, dites-vous, et tout est nécessaire. Quoi? L'univers entier, sans ce gouffre infernal, sans engloutir Lisbonne, eût-il été plus mal? Êtes-vous assuré que la cause éternelle, qui fait tout, qui sait tout, qui créa tout pour elle, ne pouvait nous jeter dans ces tristes climats, sans former des volcans allumés sous nos pas? Borneriez-vous ainsi la suprême puissance? Lui défendriez-vous d'exercer sa clémence? L'Éternel artisan n'a-t-il pas, dans ses mains, des moyens infinis, tout prêt pour ses desseins? Je désire humblement, sans offenser mon maître, que ce gouffre enflammé de soufre et de salpêtre eût allumé ses feux dans le fond des déserts. Je respecte mon Dieu, mais j'aime l'univers. Quand l'homme ose gémir d'un fléau si terrible, il n'est point orgueilleux, hélas, il est sensible. Les tristes habitants de ces bords désolés, dans l'horreur des tourments seraient-ils consolés, si quelqu'un leur disait « Tombez, mourez tranquille, pour le bonheur du monde on détruit vos asiles. D'autres mains vont bâtir vos palais embrasés, d'autres peuples naîtront dans vos murs écrasés. Le Nord va s'enrichir de vos pertes fatales. Tous vos maux sont un bien dans les lois générales. Dieu vous voit du même œil que les villes, vermisseaux, dont vous serez la proie au fond de vos tombeaux. À des infortunés, quel horrible langage. Cruel à mes douleurs, n'ajoutez point l'outrage. Non, ne permettez plus à mon cœur agité ces immuables lois de la nécessité. Cette chaîne des corps, des esprits et des mondes. Ô rêve des savants, ô chimère profonde, Dieu tient en main la chaîne et n'est point enchaîné. Par son choix bienfaisant, tout est déterminé. Il est libre, il est juste, il n'est point implacable. Pourquoi donc souffrons-nous sous un maître équitable? Voilà le nœud fatal qu'il fallait délier. Guérirez-vous nos maux en osant les nier? Tous les peuples
tremblant sous une main divine, du mal que vous niez en cherchez l'origine. Si l'éternelle loi qui meut les éléments fait tomber les rochers sous les efforts des vents, si les chaînes touffues par la foudre s'embrasent, ils ne ressentent point des coups qui les écrasent. Mais je vis, mais je sens, mais mon cœur opprimé demande des secours au Dieu qui l'a formé. Enfants du Tout-Puissant, mais nés dans la misère, nous étendons les mains vers notre commun Père. Le vase, on le sait bien, ne dit point au potier. Pourquoi suis-je si vil, si faible et si grossier? Il n'a point la parole, il n'a point la pensée. Cette urne, en ce format qui tombe fracassé, de la main du potier ne reçut point un cœur, qui désira les biens et sentit son malheur. Ce malheur, dites-vous, est le bien d'un autre être. De mon corps tout sanglant, 1000 insectes vont naître. Quand la mort met le comble aux maux que j'ai souffert, le beau soulagement d'être mangé des vers. Triste calculateur des misères humaines, ne me consolez point. Vous aigrissez mes peines, et je ne vois en vous que le fort impuissant, d'un fier infortuné qui feint d'être content. Je ne suis du grand tout qu'une faible partie. Oui, mais les animaux condamnés à la vie, tous les êtres sentants, nés sous la forme loi, vivent dans la douleur et meurent comme moi. Le vautour acharné sur sa timide proie, de ses membres sanglants se repaît avec joie. Tout semble bien pour lui, mais bientôt, à son tour, un aigle au bec tranchant dévore le vautour. L'homme d'un plan mortel atteint cet aigle altière. Et l'homme au champ de Mars, couché sur la poussière, sanglant percé de coups sur un tas de mourants, sert d'aliments affreux aux oiseaux dévorants. Ainsi du monde entier, tous les membres gémissent. Nés tous pour les tourments, l'un par l'autre ils périssent. Et vous composerez, dans ce chaos fatal, des malheurs de chaque être un bonheur général. Quel bonheur, ô mortels et faibles et misérables! Vous criez, tout est bien, d'une voix lamentable. L'univers vous dément, et votre propre cœur, 100 fois de votre esprit, a refuté l'erreur. Éléments, animaux, humains, tout est en guerre. Il le faut avouer, le mal est sur la terre. Son principe secret ne nous est point connu. De l'auteur de tout bien le mal est-il venu? Est-ce le noir Typhon, le barbare Ahriman, dans la loi tyrannique à souffrir nous condamne? Mon esprit n'admet point ces monstres odieux, dont le monde en tremblant fit autrefois des dieux. Mais comment concevoir un Dieu, la bonté même, qui prodigea ses biens à ses enfants qu'il aime et qui versa sur eux les maux à pleines mains? Quel œil peut pénétrer dans ces profonds desseins? De l'être tout parfait le mal ne pouvait naître. Il ne vient point d'autrui, puisque Dieu seul est maître. Il existe pourtant, ô triste vérité, ô mélange étonnant de contrariétés. Un Dieu vint consoler notre race affligée. Il visita la terre et ne l'a point changée. Un sophiste arrogant nous dit qu'il ne l'a pu. Il le pouvait, dit l'autre, et ne l'a point voulu. Il le voudra, sans doute, et tandis qu'on raisonne, des foudres souterrains engloutissent Lisbonne, et de 30 cités dispersent les débris, des bords sanglants du Tage à la mer de Cadiz, où l'homme est né coupable et Dieu punit sa race, où ce maître absolu de l'être et de l'espace, sans courroux, sans pitié, tranquille, indifférent, de ses premiers décrets, sur l'éternel torrent, où la matière informe à son maître rebelle, porte en soi des défauts nécessaires comme elle, ou bien Dieu nous éprouve, et ce séjour mortel n'est qu'un passage étroit vers un monde éternel. Nous essuyons ici des douleurs passagères. Le trépas est un bien qui finit nos misères. Mais quand nous sortirons de ce passage affreux, qui de nous prétendra mériter d'être heureux? Quelques parties comprennent, on doit frémir, sans doute, il n'est rien qu'on connaisse, rien qu'on ne redoute.
La nature est muette. On l'interroge en vain. On a bien besoin d'un Dieu qui parle aux gens humains. Il n'appartient qu'à lui d'expliquer son ouvrage, de consoler le faible et d'éclairer le sage. L'homme au doute, à l'erreur abandonné sans lui, cherche en vain des roseaux qui lui servent d'appui. Leibniz ne m'apprend point par quel nœud invisible, dans le mieux ordonné des univers possibles, un désordre éternel, un chaos de malheur, mêle à nos vains plaisirs de réelles douleurs, ni pourquoi l'innocent ainsi que le coupable subit également ce mal inévitable. Je ne conçois pas plus comment tout serait bien. Je suis comme un docteur, hélas, je ne sais rien. Platon dit qu'autrefois, l'homme avait eu des ailes, un corps impénétrable aux atteintes mortelles. La douleur, le trépas, n'approchait point de lui, de cet état brillant qu'il diffère aujourd'hui. Il rampe, il souffre, il meurt. Tout ce qui naît expire. De la destruction, la nature est l'empire. Un faible composé de nerfs et d'ossements ne peut être insensible au choc des éléments. Ce mélange de sang, de liqueur et de poudre, puisqu'il fut assemblé, fut fait pour se dissoudre, et le sentiment prompt de ces nerfs délicats fut soumis aux douleurs, ministre du trépas. C'est là ce que m'apprend la voix de la nature. J'abandonne Platon, je rejette Épicure. Bailey en sait plus que tous. Je vais le consulter, la balance à la main, Bailey enseigne à douter. Assez sage, assez grand pour être sans système, il les a tous détruits, et se combat lui-même. Semblable à cet aveugle en butte au Philistin, qui tomba sous les murs abattus par ses mains. Qui peut donc de l'esprit, la plus vaste étendue? Rien, le livre du sort se ferme à notre vue. L'homme, étranger à soi, de l'homme est ignoré. Que suis-je? Où suis-je? Où vais-je? Et d'où suis-je tiré? Atome tourmenté sur ce amas debout, que la mort engloutit et dont le sort se joue, mes atomes pensants, atomes dont les yeux, guidés par la pensée, ont mesuré les cieux. Au sein de l'infini, nous élançons notre être, sans pouvoir un moment nous voir et nous connaître. Ce monde, ce théâtre, et d'orgueil et d'erreur, est plein d'infortunés qui parlent de bonheur. Tout se plaint, tout gémit en cherchant le bien-être. Nul ne voudrait mourir, nul ne voudrait renaître. Quelquefois, dans nos jours consacrés aux douleurs, par la main du plaisir, nous essuyons nos pleurs. Mais le plaisir s'envole et passe comme une ombre. Nos chagrins, nos regrets, nos pertes sont sans nombre. Le passé n'est pour nous qu'un triste souvenir. Le présent est affreux, s'il n'est point d'avenir. Si la nuit du tombeau détruit l'être qui pense, un jour tout sera bien. Voilà notre espérance. Tout est bien aujourd'hui, voilà l'illusion. Les sages me trompaient, et Dieu seul a raison. Humble dans mes soupirs, soumis dans ma souffrance, je ne m'élève point contre la providence. Sur un ton moins lugubre, on me vit autrefois chanter des doux plaisirs les séduisantes lois. D'autres temps, d'autres mœurs, instruits par la vieillesse, des humains égarés partageant la faiblesse, dans une épaisse nuit cherchant à m'éclairer, je ne sais que souffrir et non pas murmurer. Un calife autrefois, à son heure dernière, au Dieu qu'il adorait dit pour toute prière, je t'apporte, ô seul roi, seul être illimité, tout ce que tu n'as pas dans ton immensité, les défauts, les regrets, les maux et l'ignorance. Mais il pouvait encore ajouter l'espérance.